Kõigepealt sügav kummardus neile, kes on selle pika päeva vastu pidanud, et siin, aplaus on siin väga õige. Et kahjuks tundub, et iga kohvipausiga jääb see seltskond aina õredamaks ja õredamaks. Ma saan aru, et mina ja veel üks ettekanne on selle päeva lõpu vahel, aga kannatame ära ja selles mõttes me võime teha ka niimoodi, et kui kellelgi on pakiline küsimus konkreetse teema kohta, võib kohe küsida, et see pool tundi kogu ettekande ja küsimuste jaoks on tegelikult ülilühike aeg, et tegelikult riigivõrgust võiks jäädagi rääkima. Aga läheme edasi. Et riigivõrk, tavaliselt ma oma seda ettekannet alustan sellega, et mul on tühi valge slaid ja siin on selle koha pealt see jutt, et kõike nullist planeerida, ehitada on kordades lihtsam, kui alustada sealt, mida on 20 aastat keegi oma nägemuse järgi ehitanud. Ja siis tuleb järgmine põlvkond, kes arvab, et see, mis on tehtud, ei ole päris õige, see tuleks ümber teha ja veel kord ümber teha. Et tegelikult see on nagu selline ühe lausega sellise riigivõrgu ajalugu kokkuvõtvalt. Aga kus me täna oleme? Täna me oleme circa 1400 punkti üle Eesti ja täna me pakume tegelikult lõppkliendile teenust kuni gigabitt sekundis, mis on tegelikult võrreldes täna nagu kommertspakkujatega päris hea tulemus. Aga käime üle kõigepealt, mida siis me tegelikult täna teeme. Riigivõrk siis peamine andmesideteenuse osutaja avalikule sektorile, täna 97%. Täna me teeme väga tihedat koostööd CERDiga ja täna on ka see, et kogu riigivõrgu magistraalvõrgu arendus on, võiks öelda, sellises ajaloolises muutumises, et kui me täna pakume kliendile teenust üle riigivõrgu magistraalvõrgu ja see, kuhu me tahame järgmine aasta jõuda, see on peaaegu 10-kordne. Riigivõrgu teenused. Täna on tegelikult 3 põhiteenust, ehk et riigivõrgu andmeside. Tegelikult siin korra paluks käsi, kes igapäevaselt riigivõrgu kokku puutuvad. Ma näen siin osasid tuttavaid nägusid, kellega me oleme tihedamalt kokku puutunud, aga paljud ilmselt on sellises kliendi ja kasutaja faasis, et igapäevaselt kokku ei puutu. RDX ehk siis sõlmpunkt, mis ühendab Eesti internetivõrgud ja Testa NG siis andmeside teenus, mida kasutatakse siis andmevahetuseks Euroopa Liidu institutsioonide ja liikmesriikide vahel. Mida me teha tahame? 2019, mis me teinud juba oleme, täna on riigivõrk circa 1 miljon eurot 2019 investeerinud riigivõrgu seadmete väljavahetamiseks. Seda on päris palju. Ehk me tegelikult oleme oma sellised sõlmpunktid välja vahetanud, uuendanud ja võiks öelda isegi ülikaasaegsete seadmete vastu. Mida me veel teeme? Nagu ma juba ütlesin, et tegelikult täna käib planeerimine, et me tegelikult tahame 2020 riigivõrgu magistraalvõrgu välja ehitada 200 giga peale. KOV-ide riigivõrku liitmine, see on selline igapäevane töö, igapäevane tegevus. Sellega ilmselt on meil täna võib-olla kõige rohkem käed-jalad tööd täis, sellepärast et kui me kuhugi piirkonda läheme, me ei võta niimoodi, et me võtame ühe asutuse, ühe maja ja lülitame selle riigivõrku. Pigem on see, et lasteaiad, raamatukogud, koolid, teha see, ehitada see asi välja ühtse tervikuna. 2020 kliendiühenduste kiirem väljaehitamine. Kui ma selle aasta veebruaris KOV-ide ja Linnade Liidu üritusel esinesin, siis mul on üks lemmikklient, kes peaaegu alati esireas istub ja küsib, et kas siis see aasta saab või?
veebruaris oli sellest esimesest pöördumist möödas juba 4 aastat. Varsti hakkab saama. Et selles mõttes ma usun, et 2020 alguseks on antud linn riigivõrku ühendatud. 2019 on ilmselgelt hästi palju vaeva nähtud ka sellise teenusepõhise eelarve teemal. See on väga paljudele tekitanud küsimus, et mis mõttes enne maksis nii palju, nüüd te küsite nii palju. Kui me tegelikult vaatame tulevikku, et kogu aeg käib see kemplemine, et palju riigieelarvest raha sinna, tänna. Riigivõrk on võtnud tegelikult seisukoha, et me peame arveldama ja riigivõrgu sellise kulupõhise eelarve saama niimoodi paika, et ikkagi kliendile ja teenusele tekib hinnalipik. Mida see annab? See annab selle, et me lihtsalt äkki läheb vaja, me ei dimensioneeriks oma ühenduse üle. Nüüd on küsimus see, et kas teatud raamatukogudel peaks olema 2 ühendust, dubleeritud ühendust. No täna ütleme, et ei pea. Aga võtame piiripunktid, kas seal peaks olema dubleeritud 3-kordne, 4-kordne? Kõik küsimus selle, kuidas see välja ehitatud on. Viimased 2 nädalat ilmselgelt ei ole riigivõrk nii palju tähelepanu saanud vist isegi viimase 10 aasta jooksul. Mida see tähendab? Et me tegeleme väga oluliste asjadega. Ja see, mis näiteks Lõuna-Eestis toimus kogu selle tähtsate punktide, piiripunkti isegi katkestusega, ma võin öelda, et piiripunktid on täna 4-kordse ühendusega. Seal peab toimuma 4 asja järjest, et mingis piiripunktis ühendus maha kukkus. Kahjuks Lõuna-Eestis see toimus. Aga kui võtame nüüd järgmise etapi, kui terve Tartu oleks pime olnud, või tuleme veel kaugemale, terve Eesti 24 tundi pime, siis see, mida see Lõuna-Eesti torm telkodele näitas, mobiilside levi tegelikult ju katkes päris kähku. Riigivõrgus 1 piiripunkt kukkus 1,5 tunniks maha. Ehk see sama märksõnad, kogu see riigiside strateegia, kogu ühenduste paralleelsete võrkude ehitamise, täna ongi küsimus see, et kas me peame riigivõrku vaatama selliselt ühe tervikuna või täna ehitatakse riigis paralleelselt mitmeid võrke. Täna põhimõte on see, et meil ei ole mõtet ehitada. Üks asutus ehitab oma võrku, teine, 3., 4. ja 5. Vähendame dubleerimist, ehitame korraliku ühe võrgu. Ehk siin on ka mõeldud seda, et tegelikult erinevate võrkude konsolideerimine. Vaatame korra, kes täna on riigivõrgu kliendid. Siin on selline, võtame hästi jämedalt, et kõik riigiasutused, ministeeriumid, nende allasutused või riigi osalusega asutused, circa 1000 tükki. Ja see alumine, see kributabel, see on tegelikult ülevaade kogu KOV-idest. Et ma enne istusin ise taga, ütleme nii, et neid väiksemaid numbreid mina ei näinud. Aga ärme jää siia kinni, läheme edasi. Mida me riigivõrgus veel teinud oleme? Me oleme hästi palju oma sisemist töid ümber korraldanud. Et just see, et õiged inimesed tegeleksid õigete asjadega. Pahatihti on olnud see, et ma ei saanud seda inimest kätte, et mis teil toimub seal. Aga täna me oleme klientidel olnud välja ühe telefoninumbri, ühe e-maili aadressi. Päeval võtab riigivõrgu seda esimene kontakt on kliendi tugi, öösel võtab vastu CERT ja riigivõrgu poolt on enda inimesed valves, ehk nii CERT kui ka kliendi tugi teab täpselt pöörata selle kõne või olemusele, kes too hetkel on valves. Ehk sellega me tegelikult välistame seda, et riigivõrgu inimesed magavad öösel mobiiltelefon peal ja on jutumärkides valvel. No ei ole valvel, kui sa magad, mida sa valvad? Ei valva. Me oleme tegelikult hästi palju võtnud kasutusele erinevad Jira töövahendid, samamoodi oma ehituse protsessi planeerimisel, et just täpselt seda, et hoida fookust, et üks inimene ei tee asja algusest lõpuni, vaid igaüks täidab oma rolli. Kes sõlmib lepingud, kes tegeleb võrgu planeerimise, kes konfigureerib seadmeid, kes päeva lõpuks läheb paigaldama.
siin on tegelikult selles mõttes nagu jälle üks väga hea koostöökoht, mida näiteks oleme SMIT-iga teinud. Me oleme SMIT-iga kohe-kohe jõudmas sinna faasi, kus kuna SMIT-i tehnikud on üle vabariigi rohkem kui riigivõrgu inimesi, siis nii-öelda käepikendusena me oleme kohe sõlmimas SMIT-iga koostöölepingut. Punkt 1 on ta siis erinevate seadmete väljavahetamiseks ja punkt 2 on ka see, et praegu, mida me piloteerime, on rikete lahendamist. Ehk kui SMIT-il on oma inimene kuskil linnas koha peal ja toimub mingisugune riigivõrgu rikke, et see, kas nüüd riigivõrgu inimene hakkab sõitma Lõuna-Eestist, hakkab sõitma nii-öelda Tallinnast, kui piisab sellest, kui saab nii-öelda kõne SMIT-i ja SMIT-i tehnik käib koha peal, vaatab ära, kõigepealt punkt 1, kas üldse seadmel vool on. Et sellepärast, et kontrollida, et seadmel vool on, ei ole vaja sõita mitutsada kilomeetrit. Punkt 2 on see, et kas nii-öelda see tavaline lihtne restart nii-öelda seadmel aitab. Ja kui on nagu selgunud see, et seade on põhimõtteliselt nagu surnud, siis reageerime meie. Läheme edasi. 2019 riigivõrgu ehitused, ehk põhimõtteliselt me täna mõõdame kahte asja. Rikete lahendamist ja nii-öelda ehituste väljaehitamist. Kui nüüd, kes kaugemal istub, vaatab, et üks asi on see roheline joon, näitab riigivõrgu nii-öelda ehituste mediaani. Mediaani on hea mõõta, aga et saada nagu päris pilti, me paralleelselt mõõdame ka keskmist lahendamist. Kui vaadata nüüd natuke seda kõrgemat piiki, see tähendab seda, et need täpselt nii-öelda need vanad, pikalt, kaua olnud tellimused on hakanud siin nagu valmis saama. Sellepärast nii-öelda need keskmiste piigid kõrgele üles tulevadki. Aga siin on lihtsalt on suvi vahel olnud, et ei ole suurt midagi. Ja kui nüüd täna vaadata oktoobris, siis siin on circa 50 ehitust, mis on saanud valmis. Ehk tegelikult me toimetame juba päris hästi. Lihtsalt kui vaadata, et siin midagi see maht väga palju siin kasvanud ei ole, et paljud sellise pildiga kokku puutunud on? Et siin on selles mõttes jälle nagu hea asi nagu äramärkimiseks, et alates sellest kevadest on riigivõrgu välisühendustel nagu DDoS-kaitse. Et seda ilmselt nagu paljud ei tea, osa härrasmehi on nii-öelda viimase pooleteise aasta jooksul seda pidevalt küsinud, et millal saab. Sellest kevadest juba on. Et see on jälle üks suur samm edasi, ehk et kui me oleme öeldud seda, et riigivõrk peab toimetama kõik paketid kliendile kohale, siis minu arvamus, et kõike pakette vist ei pea. Täna nagu riigivõrgu seadmed on sellise võimekusega, ehk kliendile viiakse kõik paketid kohale. Mis juhtub? Kliendi tulemüür ei pea vastu ja peale seda hakkab igasugused jamasid juhtuma. Aga meie viime kõik paketid kohale. Kevadest on see, et kui ikkagi toimub selline DDoS-rünnak, siis me ikkagi need halvad paketid korjame maha. Siin on jälle osad inimesed on küsinud, aga mis saab Eesti-sisese rünnaku puhul on? Selle kohta on nagu see teema, et Eesti sees me saame oluliselt kiiremini jaole. Selleks on meil CERT 24/7 ja nii edasi. Me saame selle suhteliselt kähku selle rünnaku nagu kinni panna. Natukene ka riigivõrgu riketest. Et see on jälle see, et kuidas neid asju mõõta. Pahatihti on see, et kui ühendus on maas, on katki, siis on rike, ei tööta. Aga kui on öelda see, et mingid paketid on kaduma läinud või see, et riigivõrgu ühenduse peal toimuvad teenused on natuke nagu häiritud, ei tööta VoIP või mis iganes, siis täna me oleme kõik rikked kokku korjanud ja samamoodi, kui tekib dialoog nagu kliendiga, siis me tegelikult oleme pannud selle, kui palju on kliendi väravas, oleme selle rikke ikkagi kinni pannud. Või pigem kinni ei ole õige, holdi pannud, et ta seisab. Ja pahatihti on kahjuks ka see, et see diskussioon on nagu käinud nädalaid. Et klient teeb omalt poolt midagi, me teeme omalt poolt midagi. Et pigem ongi nagu see, mis minu üleskutse siin kogu selle rikete pool on see, et kui teil midagi korralikult ei tööta, siis täna hetkel on see info@taso. Palun pange oma mure teele ja lahendame.
ja ongi see, et see infotasu, seal taga ei ole üks inimene, selle taga kogu see pöördumine registreeritakse ja sellega tegelevad inimesed. Ma teeks vahepeal sellised, kas siiamaal on kellegi küsimusi, nüüd on nagu natukene plaanis teha väikest sellist suuna muutmist. See on kaks asja, kas kõik on nii selge või keegi ei saa mitte midagi aru või see, et kas aeg läheks veel kiiremini. No veel on aega, 45 minutit. Et pigem võiks selle nagu sisustada sellise meeldiva diskussiooniga. Aga lähme edasi, tegelikult on üks väga oluline teema on see, et kuidas kujuneb andmeside hind. Antud kontekstis me tegelikult keskendume rohkem sellisele ehituse poolele. Ehk et kuidas ikkagi see optiline kaabel sinna maasse saab ja siis on see, et ühtepidi, kuidas nüüd see riigivõrk siis need andmesideühenduste paketid või teenused paketeerib. Sellega me tegelikult nüüd tegeleme põhimõtteliselt selle aasta lõpuni. Täna meil on suurtel IT-majadel on antud lubadus välja, et me paneme kokku uued hinnastamise paketid, mis hakkaksid siis kehtima tegelikult aastal 2021 1. jaanuarist. Ehk sellega me soovime riigivõrgu kulubaasi vähendada, et me suudaksime ikkagi pakkuda eelkõige kvaliteetset teenust ja kogu seda jätkusuutlikkust viia teisele tasemele. Siin on selles mõttes nagu hea näide. 1 meetri hind, kuidas mismoodi see erinevates pinnastes, erinevates etapilõikudes muutub. Lihtsalt siin on nagu see, et kui me võtame, kõige lihtsam on loomulikult kasutada olemasolevat Telia kaablikanalisatsiooni, sinna saab kas siis oma kaabli sisse puhuda ja saab selle ühenduse suht kähku käima panna. Aga kui me hakkame uut trassi planeerima ja eriti kui näiteks, kui siin on see lõik, hästi lühike lõik, siin on vaja taastada asfaltid ja nii edasi või kuskilt raudtee alt läbi puurida, siis paratamatult selle meetri hind hüppab nagu täiesti lakke. Et tegelikult kogu see hinnastavuse teema ongi nagu selline, et me peame jälgima just seda väljaehituse poolt, ehk et me saaksime teha mitu ühendust korraga. Ehk ei ole mõtet lasta tehnikat viia kohale, et kaevata ära 500 meetrit. Kaevaks siis juba 4 korda 500 meetrit või 6 korda 500 meetrit, ehk siis erinevad asutused erinevatesse optikaehitused korraga välja ehitada. Täna on see, et me hästi palju teeme koostööd ka Elektrileviga, et kui nemad on kuhugi plaaninud juba minna, siis me ei hakka tuubeldama. Või kuskil on juba trass olemas, siis me ei hakka tuubeldama. Et pigem täna ongi see, et mismoodi tekitab küsimus see, et kuulge, aga näed, seal on Telia kaabel juba olemas. Jah, seal võib olla Telia vana vasskaabel. Selle peal täna sellist kaasaegset sideteenust ei paku. Mul on üks slaid on veel ehituse koha pealt selline, mida see tegelikult täpselt kõik kokku kujutab. Kui üks selline lihtne objekt, kogu pikkusega täpselt 1500 meetrit. Et milliseid toimingud on siin vaja, et kevadel muidugi, kui ma KOV-ide liidul seda ettekannet näitasin, sama slaidi, siis Elektrilevi küsis, et kus te nii head hinda saate, et tulge äkki meil alduvõttu tegema. Ütleme nii, et tegelikult on ka see, et lihtsalt täna on meil 10 partnerit ja põhimõtteliselt on ka see, et 10 partnerile, kes on riigihanke raames kvalifitseeritud ja siis teatud lõigud, ütleme nii, et Tallinna ettevõttel ei ole mõtet ju Võrru minna ehitama. Selleks on olemas Tartu või Lõuna-Eesti ettevõtted. Ja siis me olemegi selle 10 partneril tegelikult andnud see lõik ja loomulikult, kes on koha peal, tal kaovad ära ööbimiskulud, kes on peab vähem sõitma, kaob ära logistikakulud. Et tegelikult nii need hinnad tulevad. Kõige lihtsam on muidugi see, et kui kaablitrassi saab otse pinnasesse kündmine on üks kõige odavama meetri hinnaga tegevus. Ja pärast siis puhutakse siia kaablisse see optikakiud sisse.
ma olen suhteliselt kiiresti selle ettekande nagu läbi tormanud, et kas on siiamaal kellegi küsimusi? Seal olid KOV-id, olid lasteaiad, koolid, siis olid muud. Kes on need muud? Raamatukogud, eakate kodud, et kõik tegelikult, kes on nii-öelda KOV-i nii-öelda rahastatud, kes maksab nende ühenduste eest. Et see on see muu. Aga katsun järgmine kord tuua detailsemalt veel välja, selles mõttes väga õigustatud küsimus. Küsimus selline, et lihtsalt toon Tallinna näitel, et siin Nõmmel tehti Elektrilevi tellis tee-ehitustööd, kaevati tee üles. Me kasutasime kohe juhust, et me ei pidanud asfalteerimise eest midagi maksma, Telia optika tõmmati majja Telia kuludega. Et kas teie teete samamoodi koostööd kohalike omavalitsustega, et kui on kuskil hoopis mingid muud tööd, ma mõtlen tänava mingid muude kommunaalide, ma mõtlen vesi, kanalisatsioon, trasside ehitused, et kohe kasutada seda ajaakent või võimalust akent kaablite vedamiseks ja niimoodi kulusid alla saada? Kuna täna on selles mõttes see, et ikkagi tellimuse, andmesideühenduse tellimuse ikkagi annab, see signaal tuleb ikkagi KOV-i poolt. Ehk et kohalik omavalitsus täna teab ise kõige paremini, mis töid neil tehakse. Et kui on vähegi võimalus, siis jah, aga praktikas neid ajaaknaid sätitada on päris keeruline. See, et tehti asfalti taastamistöid on väga hea, aga loomulikult, kui on võimalik ja KOV-id on selle signaali andnud, ega siis meie kätt ette ei pane ju. Sest seda tehakse samamoodi, on kõik need elektriliinide taastamise protsessid. Kõik mis iganes, on ta vesi, kanalisatsioon. Tegelikult need tuleks kõik teha ju korraga, ei ole ju mõtet eraldi vee jaoks kaevata ja 3 nädalat hiljem või 2 kuud hiljem lähed hakata kaablit panema. Erasektor on selles mõttes natuke keerulisem ehk, et erasektor tahab samamoodi oma kaablitrassi uuendada, aga kui me võtame näiteks KOV-i ja kui täna riigivõrk peab pakkuma kohaliku omavalitsuse andmeside teenust ja on võimalik see niimoodi välja ehitada ühes rütmis, siis igal juhul. Mul on selline küsimus, et mille poolest erineb või kuidas te valite neid objekte, kuhu seda trassi valmis ehitada, et kui telkod ei ole sinna juba läinud, et kas see kulu siis ei ole selle võrra nagu väga suur või et jah, selline küsimus? Tegelikult on niimoodi, et enamikus sellises katsume ise võimalikult vähe ehitada. Kasutame ära tegelikult juba olemasolevate telkode, ELASA, mis iganes olemasolevate kaablitrassi magistraalvõrgu jaoks. Kui me võtame näiteks sellised punktid, me oleme kuskil kohalikus omavalitsus sees, lasteaed, kool, kohaliku omavalitsuse peamaja, siis esimene asi ongi see, et mis seal juba olemas on. Kas sinna midagi tuleb? Et loomulikult osad kohad on juba Telia välja ehitanud. Telia ehitab seda välja selle PON põhimõttega ehk, et mitte sa ei saa seda eraldi fiibrit rentida, vaid sa saad teenuse. Aga kui täna meie oma kliendile ehk siis riigi sektorile tahame pakkuda 1 gigabitti, siis küsige Teliast, palju maksab 1 gigabitt. Et me mitte kunagi ei dubleeri kuhugi. Ja lihtsalt on see, et kas keegi pole sinna jõudnud või pigem on see juba sõlmpunkt on kuskil olemas, tuleb see ELASA sealt kuskilt lähedalt läbi ja siis sellest sõlmest mingite majadeni on see see ehitus. Pahatihti on see, et kas on KOV-il endal see vahendid olemas, et ükski KOV ei hakka lihtsalt seda trassi maasse kaevama. Aga see põhimõte on nüüd siis selline, et kui korraga tervet KOV-i kõigi oma allasutustega teha ei saa, et siis ei teegi. Ootame, kuni ükskord see aeg tuleb. Ehk a la vallamajas on Telia optika, koolimajas on Telia optika,
kuskil on veel Telia optika, siis on kuskil veel kellegi optika. Ehk need optikad on kõik olemas, need kõik jooksevad põhimõtteliselt sinna ASO-kapi kõrvale kappi riigivõrk. või riigivõrgu kapi kõrvale kappi, ütleme siis niimoodi. Ja siis umbes 3 aastat ootame ja mitte piiksugi ei ole. See on nii ja naa. Tegelikult hästi palju sõltub ka tegelikult KOV-i enda rahakotist. Ja tegelikult, mis me täna oleme teinud, oleme ka see, et me oleme Telialt küsinud, kui rohkem selles kaablikanalisatsioonis ressurssi ei ole, et uut kaablit sisse puhuda. Kaabli puhumine on suhteliselt odav tegevus. Kui on kaablitrass on kinni, enamasti tulebki vastus Telialt, et sinna ei saa. Muidugi ei saa. Konkurent. Ja tegelikult me oleme ka paljudel juhtudel oleme seda sama Telia optikat rentinud, aga just seda, et musta fiibrit, ehk me saaksime kliendile pakkuda ülikiiret ja head andmesideühendust. Et see tegelikult ongi see koostöö KOV-i endaga, koostöö Teliaga, siin ei ole ühtegi sellist ühest lahendust ja vastust. Aga kui ma olen vähemalt 4 korda küsinud, et mis see mulle maksab, mulle ei ütle keegi ka seda, mis see mulle maksab, me oleks nõus raha maksma, et saaks riigivõrgu külge. Siin oleks juba paslik küsida, vabandust, kus asutusest te olete? Jõhvi vallavalitsus. Jõhvis tööd käivad ju. Kus kohas? Ma tean, et me oleme jauranud, see on kevadest saadik, mult on vähemastigi 7, võib-olla mitte 7, 3 inimest erinevad küsinud, kus meil midagi on ja kus meil midagi ei ole. Ma olen kõigile neile vastanud ja siis on jutt selline, et põhimõtteliselt homme tulevad vennad ja toovad teile karbi ja kõik peerud löövad 2 otsal lõkendama. Ikka pole seda karbi. Karbist on vähe kasu. No mida iganes. Aga see on jälle selline kaasavõtmise lihtsalt, teema. Et kui keegi ütleks konkreetselt, et palju see maksab nii palju raha ja kui maksate ära, siis me kohe tuleme ja teeme. Keegi ei ole öelnud, palju see maksab, palju see väljaehitus maksab, palju see edasi maksma hakkab. Ma ei tea seda, ma ei saa täna eelarvesse seda kirjutada, ehkki ma peaksin täna olema selle juba eelarvesse ära kirjutanud. Ma ei tea, ma ei oska sellega arvestada. Hetkel on raske kommenteerida, aga ma siiralt loodan, et see tegelikult need vastused ja pakkumised on teile kuskile postkasti, vähemalt kellegile teile jõudnud. Ei ole mõtet kemplema jääda, aga ma usun, et me lähitulevikus saame selle. Jaa. Lihtsalt väike kommentaar, et põhimõtteliselt see PON võrgu peal, mis Telia pakub gigabitti ühendust mingi 99 eurot kuus, et konkreetne summa. Ja segan kohe vahele, et Telia ei paku gigabitti 99 euroga kuus. Minule tehti pakkumine. Rõõm kuulda. Aga teine teema on see, et kas te nende erateenuse pakkujate peal nagu MPLS-pilve või mingi selliste lahenduste puhul koostöös ka võrku välja ehitada, et siis oleks täiesti siin lahendus konkreetsele inimesele Jõhvi. Et ei ole vaja seda musta kiud, vaid tehakse teenusepakkujaga koostöös selline privaatvõrk. Täna tegelikult riigivõrk ongi MPLS-võrk, aga päeva lõpuks on see, et meil on selliseid kombolahendusi. Me oleme tegelikult ka riigiasutustele rentinud Telialt teenust, vahendanud, a la back-up ühendusteks ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Aga täna ongi see, et ega me päris KOV sellisel juhul vahendama Telia teenust, see ei ole meie eesmärk. Meie eesmärk on ikkagi pakkuda konkreetselt korralikku andmeside ühendust. Ma ei ütle, et Telia ei ole korralik, on ikka, lihtsalt parameetrite lähtepunktid on hoopis teised. Aga ma usun, et siin lähitulevikus saab ka Jõhvi oma hinnapakkumised asjad kätte. Sest ma tean, et tegelikult kogu see piirkond on ma tean, et Iisakul on pikalt käinud, aga samamoodi on juba ühendused olemas. Ja tegelikult seal oli see, et hästi pikalt, miks nii pikalt on läinud paljasid, osad elase lõigud alles said seal valmis. Ma tean väga hästi, kus Iisak on.
just. Aga mul on ettepanek, vahetage täna kontaktid ära ja järsku asjad hakkavad liikuma. Just. aga suurepärane, selles mõttes, et igasugune kriitiline tagasiside on nagu väga hea tagasiside, see tähendab see, et me saame aina minna nagu paremaks, et ehk et siin sama teema, et jaa, tagant on veel üks küsimus. Ma tahtsin Jõhvi naabrina siin natuke kommenteerida, ma olen Alutaguse vallast, viisakust oli siin jutt, et mul läksid kõrvad kikki kohe. Et me nüüd 2 aasta jooksul on ASO siis ehitanud 10 Riigivõrk. Jah, info@aso tuleb sinna saata meile, siis võiks riigivõrk.ee olla. Tuleb. Väga tore. Et 10 punkti olen välja ehitanud ja ega see nüüd kerge ei ole olnud, aga osa lõike oleme oma rahaga ehitanud ja osa on Elasa juba olnud. Aga mida ma tahtsin lisada on see, et kui sa ütlesid, et see info@aso, seal on inimesed loevad ja vastavad, siis et see probleem on küll, et alati ikka ei vasta küll. Et keegi võiks tagasisidet anda, et kas selle teema lahendamine võtab meil 5 nädalat või 5 kuud või on järgmise aasta plaani lükkame või tõesti võiks keegi inimene teinekord vastata, et see probleem on. Mis puudutab riketesse, neid on küll vähe olnud, mõni üksik, siis rikete lahendamine on küll olnud väga kiire, et seda kiidan. 1 päeva jooksul tavaliselt on need asjad kõik saanud lahendatud. Aga jah, mis puudutab arendusi, siis sealt tahaks nagu tagasisidet saada. Aga võtame siit oma nii-öelda õpikohad ja ma usun, et kui me aasta aja pärast või mingitel muudel põhjustel varem järgmise aasta alguses KOV-ide ja Linnade Liidu üritusel, siis me oleme need teemad juba lahendanud. Aitäh teile! Aitäh Kaidole!